Kardom, aphrangsi DT Production mate Dhorom Tokbi Production pu labangso channel kelang akorte ingjir do-an aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajir pon iklo, kardom. Lasi neli nanglitum aphan choningri alamthe abangke lapuson henlo je, non nelitum shooting pon tang labang, OKY Part 1 mate Part 2 haladak sitame lam keningje, mate athe sitame juno sisa lahai sitame do. Lasi nanglitum nelitum a-channel mate nelitum YouTube mate labangso alam arjan kelang akorte ingjir atum do-an sitame nelitum aphan, ne diyapo mate ne pekeng ponpo pusi nanglitum aphan neli ahin pen choningri pon iklo. Lapente non puthot nelitum OKY Part 3 nelitum labangke labangso alam arjan non nelitum kenep pon tang ik-etlo. Lasi nanglitum lang pon long ikvekpo. Lasi labangso alam arjan nanglitum lang pon long ikvekpo lapente nanglitum kanghon kangjinso pen nelitum aphan sitame like mate comment mate subscribe iktha pusi neli ahin pen choningri pon iklo. Lapente neli ahin pen ansi neli lamthe ington pen nanglitum aphan kadokave aphan sitame kardom nangpajir pon iklo, kardom.